Иаҳхысыз ашықәс адунеи егьырҭ ажәларқәа зегьы рзгьы, аԥсуа жәлар рзгьы, хыла сара сызгьы иуадаҩны имҩаԥысит. Избанзар, ари адунеи иқәу ачымазара аԥсуа жәлар даара ҳаргәамҵит. Аха зегь акоуп, аԥсуа жәлар ари еицәоу ачымазарақәагьы ирықәшәахьеит, ари еицәоу ахҭысқәагьы ирықәшәахьеит, аԥсуа жәлар ианааҭаху аамҭазы ҳәа излымҵуа ҳәа акгьы ыҟаӡам, абригь ҳаибга-ҳаизҩыда ҳалҵып ҳәа агәыӷра сымоуп. Егьирахь, арҿиара аганахьала иаҳҳәозар, ҳаԥсуа литератураҿы, ҳара ҳжурнал «Алашараҿы» иҟоуп аихьӡарақәа, иҟан ауадаҩрақәа, аха ауадаҩрақәа зегьы ҳарҭысит. Аус злоу, ҳара иаҳҭаху, ҳашьҭахь игылоу аҿар, ҳаиҳабацәа зҿыз аус ду ибзианы имҩаԥыргартә Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсуа жәлар зегьы ирыдныҳәалазааит ҳазҭалаз аныҳәа. Егьа иуадаҩзаргьы, егьа ицәгьазаргьы, зегь акоуп, ҳара ҳахьыҟазаалак, аԥсуа дахьыҟазаалакгьы идацқәа ӷәӷәоуп, убри идацқәа роуп дынкыла дызмоу. Убас еиԥш иҟалароуп, иахьа игылоу аҿар рус бзиа ирбартә, рус иазыҟаҵаны, ршьапы иқәгылоу аӷьараҳәа уи зылшо ҳара ҳаиҳабацәа роуп, уи зылшо ҳҳәынҭқарроуп. Дарбанызаалакгьы аԥсуа культурахь имҩахыҵуа, алитературахь имҩахыҵуа идыруазароуп иара иҭаацәа ныҟәызгаша, иара дныҟәызгаша ауалафахә бзиа иус азы ишиоуа, идыруазароуп иаԥхьаҟа ԥсҭазаара бзиа шыҟоу, идыруазароуп, егьа ицәгьазаргьы, асеиԥш еимгәҳәаны дышцо, аха зегь акоуп, ишьҭахь иааиуа мра хәыҷык, шәахәак есымша иара ицрыҵуазароуп, иара ижәлар рыԥхартә еиԥш. Исгәалашәалоит Баграт ду ицәаҳәақәа: иаҳауеи сҭахахгьы, сара схаҭагьы акьахьба еиԥшындаз аԥсуаа зегьы. Убас еиԥш агәаҵәа змоу, убас еиԥш ахара иԥшуа ҳажәлар ирылиаауа Анцәа иҟаиҵааит. Ҳажәлар есымша, егьа аҭагылазаашьа цәгьазаргьы, иахьа иеиааиуа ишаауа еиԥш, иеиааиртә Анцәа иҟаиҵааит. Хыла еиҭа исҳәоит сара, ганкахьала шәсазҵаауазар, сынтәа иҭыҵит сышәҟәы, апоезиатә шәҟәы. Сышәҟәқәа реиԥш избоит ажурнал «Алашара» аномерқәа иҭыҵуа зегьы, избанзар, убриаҟара ҳџьабаа радуп. Ҳара иҳамаӡам адоуҳатә культураҿы уи еиҳау, ҳаԥсуа литература еиҳау, ҳаԥсуа бызшәа еиҳау, абарҭ реиԥш ихьчатәу адоуҳатә культураҿы уаҳа егьҳамаӡам. Ҳа ҳаиқәзырхо ҳдоуҳатә культуроуп, ҳа ҳаиқәзырхо ҳбызшәоуп. Убри ҳмырӡуа, убра хьымӡӷ ҳамго Анцәа иҟаиҵааит. Ҳпоет бзиа Владимир Анқәаб анкьаӡа зны ишиҳәахьаз еиԥш, шәаҵәца хәгәырӷьа хәхәа иԥхеиԥхеилааит, ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеилааит.